בביתך עוד יעללו חסלע אשרם שככה לו אשרם שאדוני אלוהם תהילה לדוד ארון ממך אלוהי המלך ואברך שמך לעולם ועד בכל יום אברכך ואהלל שמך לעולם ועד גדול אדוני ומהולל מאוד ולגדולתו אין חקר דור לדור ישבח מעשיך וגבורותיך יגידו הדר כבוד עודיך ודברי נפלאותיך עשיך ועזוז נורותיך יאמרו גדולתך ספרנה זכר אב טובך יביאו וצדקתך ירננו חנון ורחום אדוני ירך אפיים וגדול חסד טוב אדוני לכל ורחמיו על כל מעשיו ידוך אדוני כל מעשיך וחסידיך יברכוך כבוד מלכותך יאמרו גבורתך ידברו להודיע לבני האדם גבורותיו וכבוד הדר מלכותו מלכותך מלכות כל עולמים וממשלתך בכל דור ודור סומך אדוני לכל הנופלים וזוקף לכל הכפופים הנה כל אליך יסברו ואתה נותן להם את אוכלם ביתו פותח את ידיך ומסביע לכל חי רצון צדיק אדוני בכל דרכיו וחסיד בכל מעשיו קרוב אדוני לכל קוריו לכל אשר יקראו באמת רצון יראיו יעשה ואת שבתם ישמע ויושיעם שומר אדוני את כל אוהביו ואת כל הרשעים ישמיד תהילת אדוני ידבר פי ויברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד ואנחנו נברך ים אתה ועד עולם הללויה